Chyeju kaba sai. Ya ndai ten hta gaw, anhte yawng a matu wenyi lusha bra ya na matu, yawng a matu kabu gara shiga, wenyi lusha bra ya na matu, Sara Reverend, Sara Shadan Zau Hpring hpe aten jaw hku re. Woi pyaw ai, Happy Sweet December ye, anhte ndai shata gaw, Christmas shata, anhte December, anhte mare buga de gaw, Sweet December ye, anhte majan n byin ai shara hkan e, majan rai n byin ai shawng e, ya ndai majan byin ai hpang mung anhte htup manu ai buga hkan gaw, anhte Sweet December, praw langai ya shana hta e hkap ai lam, anhte KBC buga nta hta htup manu ai hku na galaw ai Christmas poi ni, shaning nnan ni hpe galaw mat wa ai aten ladaw rai nga ai. Dai ni mung anhte tsawra hkungga ai Omaha Jinghpaw Mawng Hkalup Hpung, anhte hpung kanu kawa ni, ramma ni, ma ni yawng, anhte aten lu ai jahkring ni hta, anhte Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe htawn tsun na ahkying aten ahkaw ahkang lu ai chyeju dum ai, yawng hkra ngwi pyaw ai Christmas shata rai u ga, ngu nna yawng hpe shakram ai hku re. Chyum laika langai hpe hti na, aten gaw ya anhte ma Christmas mayat anhte nawku bum madu shana mat wa hte maren anhte ma Christmas nga ai, ya anhte shana de, Yesu Hkristu a shana lusha poi ni nga ai, arang gaw aten hpe n na ai sha e htawn tsun mat wa na nngai, ngu na yawng hpe lajin ai hku re. Chyum laika langai hpe hti na re, Luka kabu gara shiga laika, daw kaba 2, daw kaji 11, 10 hte 11 hpe hti na re. Dai majaw lamu kasa gaw hkum hkrit myit, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Mahte kabu gara shiga laika hpe nau matut na hti na re. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 2 daw kaji 12 hpe hti na re. Herod hpang hku bai n hprawng wa mu ga, yupmang hta shanhte hpe madun dan mu ai majaw, shanhte gaw tinang a mung de lam kaga hku wa mat ma ai. Esaia laika, myihtoi Esaia daw kaba, Esaia laika daw kaba 7 kaji 14 hpe hti na re. Dai re ai majaw, Madu shi nan nanhte hpe lamik kumla madun dan na ra ai. Yu mu, shi hkawn sek gaw gawng li nga nna, shadang sha shangai na ra ai. Shi a amying hpe Emanuela shamying ya na ru ai. Ya hti mat wa ai chyum mungga, chyum laika hpe mahta nna, mungga ga baw hpe e, yawng a matu kabu gara shiga ngu na jaw da re. Yawng a matu kabu gara shiga. Tsun mayu wa, dai ni anhte mungkan hta e mi tsun ai hte maren, December shata, anhte Christmas shata hta Madu Yesu shangai wa gaw e, kamsham ai Hkristan ni a matu sha n re e, mungkan a matu e, mungkan a hkrum mahkrum, tu matu, ru maru, kam ai rai rai, n kam ai rai rai, mungkan a yawng, mungkan mung gaw yawng lawm ai e, masha lawm ai. Anhte yawng e Karai Kasang hpan da, yawng a mungkan yawng a matu, Madu Yesu shangai wa hpe tsun ai re. Chyum laika hta dai hku tsun da hpe mu lu hku re. Dai majaw mungga ga baw hpe e yawng a matu kabu gara shiga ngu na jaw da ai. English hku gaw Good News for Everyone. Myanmar hku gaw e lu dai atoi tading kau. Dai hku na, ndai kaga hku gaw, manu lai hpa mat ai e, ga hpe byan dat yang, nkau mi Jinghpaw hku gaw namchyim e grai rawng ai, manu sung ai hpe mu ai. Nkau mi gaw Jinghpaw hku, ndai ga si word study galaw yang e n bung ai, nkau mi ga si gaw grai tsawm ai hku na, grai sung ai hku na e namnak hpe jum magra lu ai, ga si ni hpe mu lu ai, Chyum laika ndai hpe hpyan ai ten hta e. Rai gaw, ga nhpaw hku na, dai ni anhte Protestant hpung, malawng maga hte Catholic hpung ni gaw, anhte December 25 hta e, anhte Christmas poi hpe galaw ai. Anhte Madu Yesu e AD hpaji ninghkring ni ka da ai hpe, nawku hpung labau, Chyum laika labau hpe hti ai ten hta e, Ndai BC 4 e, BC 4 hte 1 lapran, dai hku mung tsun ai. Rai yang gaw, gara hku rai timung, anhte AD e, ndai 1 hta hku na hti ai e, rai yang dai ni, anhte 2025 du sai, Madu Yesu a, shi a asak e, shi shangai wa. Rai yang gaw, Christmas ngu ai hpe galoi kaw na galaw hpang a ta gaw, Roma mung hta e ya, Roma mung gaw ya n nga sai. AD 325 ning ten kaw na e ndai Christmas hpe galaw hpang wa hpe, mungkan hta e Christmas hpe galaw hpang wa hpe chye lu ai. Christmas ngu ai lachyum, ya dai ni anhte kalang lang gaw, December 25 ya shani sha Christmas re law, dai ni sara wa, Christmas mungga hte htawn nga ai e, na shut nga, ma sang ai e. Ndai shata gaw shata ning Christmas mungga re e. Dai mungga hte sa e. December praw 1, praw 1 shang ai shana hpa na htum ai du hkra e, Christmas, Madu Yesu lam hpe myit ai e, Christmas a lam December shata ngu ai, moi, Madu Yesu rai n nga yang gaw, December shata ngu nga ai e. Rai timung, Yesu paw pru ai hpang gaw, December gaw moi na December hte n bung sai. Rai yang gaw, shata tup Christmas mungga e, November shata nga yang shata tup chyeju dum ai mungga, dai hku rai nga anhte KBC gaw dai hku sa. Rai yang gaw, shaning nnan rai jang mung, shaning nnan hte matut na 2026, lamang ni, buga hpung a lamang, mungkan a lamang, sut masa lam, mung up ai ni mung, mung up ai lam, shi a shaning tup na galaw sa na hpe, shaning nnan gaw, planning ni jahkrat ai, program ni jahkrat ai, mahkra hkrak tup ten hta gara hku galaw na, mungga mung dai hku sa e, anhte wenyi n-gun gara hku la na, dai hku na sa ai, tsun dan mayu hku re, rai yang gaw, anhte ndai shata gaw Christmas mungga rai sai e, December. Rai yang gaw, ndai Christmas ngu ai lachyum gaw e, Christmas ngu ai lachyum e, Jinghpaw nsen e, Christmas, Christmas e. Yang rai yang gaw, Yesu shangai wa hpe madung e, Christmas a lachyum gaw hpa rai ta, ngu myit dat ai ten hta, anhte ndai Yesu shangai wa hpe myit dum ai hku e, Madu Yesu shangai wa hpe bai myit dum ai hku nna, lusha poi ni galaw ai, anhte nawku hpung hta e, anhte nawku hpung masha law law hku nna anhte masha law law hte nawku hpawng de lam hpe galaw ai, nkau mi htup manu ai ten hta anhte gaw htup manu ai marat masa hta hkan nna, lusha poi ni galaw let anhte Christmas hpe galaw ai hpe chye lu ai. Yang December shata Christmas ten gaw e Yesu a lam hpe bai myit yu ai, ndai shata tup, kaga ten gaw myit ai lai e, January shata, February shata n mai myit ai n rai e, mai myit ai, aten shagu myit ai, rai timung, ndai especially e, December shata, Christmas shata hta gaw, laksan Madu Yesu a lam hpe myit ai e, myit ai aten daw langai re hpe chye lu hku re e, rethinking about Jesus Christ e, bai myit yu ai, shi a lam hpe, shi a ahtik labau hpe bai myit yu ai aten shata re, dai hpe chye lu hku re. Rai yang gaw, America mungdan hta e, anhte 18 lang na gumsan e ndai Ulysses S. Grant ngu ai ndai wa, 1870 hta e ndai Christmas hpe ndai mungdan hta federal rawng pat rai na, tara shang kamsham ai ni rai tim, n kam ai rai timung, yawng, anhte Christmas hpe tara shang rawng pat ai, jawng pat ai hpe e ndau ai, tara shang ndau ai gaw ndai Ulysses S. Grant ngu ai ndai 18 lang na American gumsan shi wa tara shang ndau na, dai ni du hkra, anhte December 25 hta e, anhte bungli pat ai, anhte Christmas poi hpe galaw ai, mungdan hku nna, hpyen dap hku nna mung, asuya hku nna mung, yawng Christmas hpe galaw hpe chye lu hku re. Rai nga le, December shata ngu ai gaw, Yesu a shangai ai e, shangai nhtoi mung rai nga, shinggyim masha myit ai e, logical hku madang wa n rai timung, shinggyim masha langai a, anhte jahta ja ai hku na, Madu, December shata gaw Madu Yesu a shangai nhtoi rai nga ai. Dai ni mungkan hta anhte yu dat yang, si ai ni a matu shangai nhtoi kadai n galaw ai e, hkrung taw nga ai ni a matu anhte gaw shangai nhtoi galaw ai. Rai gaw, Madu Yesu gaw htani htana asak hkrung ai e, shi a shangai nhtoi birthday shata ngu mu mai tsun ai hku rai nga ai, ndai shata hta. Mungkan hta kam ai ni a matu mung, n kam ai ni a matu mung, mi tsun ai e. Ndai kam ai, kamsham ai ni a matu mung, n kamsham ai ni a matu mung, hkrung hkrung tu matu, ru maru mungkan a matu, Madu Yesu gaw shangai wa ai re. Rai nga le, Jinghpaw Wunpawng sha ni, Kachin myu sha ni gaw, Christmas poi hpe galoi dai kaw na galaw hpang wa ai, nga yang, anhte 1800 hpang e, anhte Shanpraw sasana, American sasana, British sasana, du ai e, Anhte 1800 hpang, 1900 hpang daw pa na gaw, anhte Christmas hpe, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, anhte Christmas hpe galaw hpang wa hpe chye lu ai. Rai nme, ndai shata gaw anhte mi tsun ai, Madu Yesu a lam hpe myit ai e, shi a rethinking about Jesus Christ e, ndai shata hta, shi gara hku shangai wa e, how did he had born e, why did he born e, what was he born? Tsun majaw, shi gara hku shangai wa, kaning rai shangai wa, shi gara hku shangai wa, shi kaning rai shangai wa, hpa majaw shi shangai wa, dai hpe anhte gaw myit ai, myit ai ten re. Yesu hpa majaw shangai wa ai, Yesu kaning rai shangai wa ai, Yesu gara hku shangai wa ai. Anhte Yesu a asak hkrung lam, Yesu gara hku anhte hpe sharin achyin ai, Yesu a sharin achyin ai lam, Yesu a asak hkrung ai lam, Yesu gara hku bai si hkam ai e, Yesu hpa majaw si hkam ra ai, Yesu gara hku bai hkrung rawt wa ai, ngu ai, ndai ni hpe anhte kaga grai naw law ai e, ngai n tsun shalawm ai, n myit lawm ai ni grai naw nga na, anhte dai hku myit ai aten ladaw re e. Kaning rai nna, gara hku bai hkrung rawt ai, gara hku shangai wa ai, gara hku bai shi hkrung rawt mat wa ngu hpe bai myit ai aten ladaw re. December shata Christmas aten hta e anhte Yesu shangai wa ai, anhte yaw shada ai lam gaw e, Christmas ngu ai yaw shada lam, December, ndai Christmas shata, anhte Christmas ngu ai poi, ndai Christmas ngu ai a yaw shada lam gaw, Karai Kasang gaw, ndai shinggyim hkumhkrang sa dagraw ai e, sumsing mungdan, sumsing hta shalung ai Karai Kasang gaw, dinghta mungkan de yu sa nna, shinggyim masha hkumhkrang hpe dagraw rai nna, Yesu ngu ai mying hte mungkan hta kaja wa nan asak sa hkrung lai wa ai re e. Karai Kasang nan mungkan ga de sa nna, shinggyim hkumhkrang dagraw nna, Yesu ngu ai mying hte mungkan ga asak sa hkrung lai wa hpe chye lu hku re. Rai nme, shi Yesu shangai wa ai yaw shada lam e, shi sa wa ai a yaw shada lam, mungkan hta hten za mat ai mungkan hpe bai gram lajang na matu, mat mat ai ni hpe tam na matu, dam mat ai ni hpe bai dam na matu, shut shai ai hpe bai mye shadik na matu, mungkan hpe hkye la na matu, Karai Kasang a shangun ai bungli hpe galaw na matu e, kaga grai naw law na e, hten za mat ai hpe, hten za mat sai mungkan hpe bai gram lajang na matu, mat mat ai ni hpe tam na matu, dam mat ai ni hpe tam na matu, shut shai ai hpe bai mye shadik sharai na matu, mungkan hpe hkye la na matu, Kawa Karai Kasang a shangun ai bungli ga hpe madat na matu, galaw na matu, shi shangai sa wa re, ngu hpe chye lu hku re. Luka laika daw kaba 2 daw kaji 15 kaji 17 hta e, ndai Mari hte ndai kadun ai hku e, kadun ai hku tsun yang, Mari ga hkum gawng li taw sai e, ma hkum rai taw ai, ma hkum shata jahku hta e, ndai shanhte nga ai hta, ndai yup tum jahpan hpe hta wa ten hta, ndai Mari hte Yawsep gaw, Mari ma hkum shata jahku hpring ai aten daram hta e, Mari hte Yawsep gaw Jerusalem kaw na ndai Galile mung de, Galile mung Nazaret mare dai de du ai, dai kaw na, Galile mung Nazaret mare kaw na, Yuda mung Betlehem mare de sa e, num daw lahkawng kaw na hkrun lam hpe hkawm ai. Ndai hkrun lam masum ya na e, ndai hkrun lam masum ya na ai mai hku rai yang, 80 jan ai e, mai 80 jan san ai, ma hkum shata kru hte e hkawm ai. Grai tsang ai, dai ten hta, hpa mawdaw n nga, hpung n nga, hpa sengke ma n nga, hpa n nga e, bum grai tsang ra e, lagut damya sharaw manam maga tsang ra. Dan rai gaw e, masum ya shannu wa ni, ndai Jerusalem kaw na, Galile mung Nazaret hpe lai di ai, Yuda mung Betlehem mare, dai de ai sa e, mai 80 jan. Dai ni na aten hta gaw, mai 100 200 gaw ni ai le e. Rai timung, lai wa sai ten hta e, BC prat hta mi tsun ai e, BC, AD a shawng e, BC prat hta dai ten hta, hpa jak n nga e, mawdaw n nga, lam hkawm ai e, ma hkum hte. Dai hpe chye lu ai, rai gaw, mai hku rai gaw, 80 jan ai ga hpe tsun da hpe mu lu ai, masum ya, nhtoi masum ya hkawm ai hpe chye lu ai. Dai gaw, sagu rem ni mung, sagu rem ni gaw, ndai Jerusalem mare makau grup yin e bum marawn hkan e, ndai sagu rem ni gaw dai kaw nga ai, sagu hpe rem na, kanmau bungli galaw ai. Rai gaw, sagu rem ni gaw ndai Jerusalem kaw na Nazaret, Betlehem de shanhte ma sa ai e, shanhte gaw 4 ya na ai. Mi a Chyum laika gaw hti sai e, lamu kasa shanhte gaw dan hkungga hkrit gari hkum grin mu, dai ni na nhtoi hta nanhte matu, Dawi mare hta madu, Hkristu Yesu ngu madu Dawi mare hta shangai wa sai ngu na sa tsun ai ten hta, gari ai ga i, kajawng ai nga na, Chyum laika hta kat ai, myit hti ngut sai. Rai yang gaw, sagu rem ni gaw kalang ta sa i, shiga dai lu ai hte, kalang ta Jerusalem shang ai, Jerusalem na, mare kaw na i, kalang ta Nazaret, Betlehem de sa, shanhte gaw 4 ya na ai da, ndai sagu rem ni gaw, 4 ya na ai, mai 80 jan tsan ai. Rau shanhte gaw ding ding sa da e, lawan wan sa da, shiga lu ai hte, lawan wan sa ai, ding ding sha sa ai da. Dai hpe Chyum laika hta ngai hku na, ai tsun da hpe mu lu hku re. Rai gaw, dai hpungdim daw dai e, dai ni anhte buga hpung, anhte, dai ni anhte buga de mung e, anhte Wunpawng myu sha ni, hkrit tsang ra e, hkrit tsang ra ai lam law law nga ai, gawng run ra ai, myit ru ai, myit jak ai, law law lapran hta anhte mare buga hta, anhte hpyen yen ni, anhte magam gun ni, anhte mungdan hta e, tsang ra law law lapran na, dai ni na prat hta e, anhte hta sak hkrung nga hpe mu lu ai. Dai ni anhte America mungdan hta mung e, grau tsang na zawn zawn re ni grai nga e, anhte makau grup yin, dai ni anhte myu sha shawng lam, dai ni anhte next generation, kashu kasha ni a shawng lam, nawku hpung a shawng lam, myu sha a shawng lam, anhte a makam, anhte a labau, anhte a shawng lam de myit dai yang e, grau tsang na zawn re ni nga ai hpe mu lu hku re. Rai gaw, mayat ndai Chyum laika gaw tsun ai, hti mat wa ai, sagu rem ni gaw sa ai lamu kasa ni gaw, teng gaw hkrit hpa n rai nga, rai timung, dai ten dai prat hta sagu rem ai ni gaw tsang ai e, gawng run ai, shanhte hpaji n chye ai, bu hkum palawng ni atsawm n lu hpun ai e, masha shagrit da ai masha ni rai nga, dai ten dai prat hta. Rai nga, shanhte galoi mung myit kaji karen ai nga ai, bu hkum palawng atsawm n lu hpun ai, matsan ai e, laika n chye ai. Rai yang gaw, ndai gaw, sagu rem ni gaw lamu kasa dan hkung ai ten hta hkrit kajawng ai nga tsun ai. Rai timung, lamu kasa ni sagu rem ni gaw sa gaw, kajawng hpa hkrit hpa gaw n rai nga. Rai timung, dai ten dai prat hta shanhte yup nga, yup su yup ma, sagu rem nga ai ten hta, nga ai ten hta, lamu kasa yu wa ai ten hta, shanhte gaw kajawng ai hpa, mabyin hku tai mat ai e, kajawng ai zawn zawn, hkrit ai zawn tai teng gaw, hkrit hpa n re. Mabyin masa majaw hkrit kajawng ai lam sha rai mat nga ai. Dai ni anhte nkau mi Yesu hpe gaw, dai ni mungkan hta lachyum htai ai e, Yesu hpe lachyum htai ai, Yesu a lam hpe myit ai. Nkau mi gaw Yesu gaw tsawra myit re, nkau mi gaw hkye hkrang la ai wa re, nkau mi gaw shalawt dat ai wa re, nkau mi gaw hpyen, ndai majan ngu ai hpang wa, Yesu a majan, hpa majaw Yesu shangai wa ai, pyi rai n shangai yang e, majan byin ai masha sat ai hpe, sai law law ru ai e, baw law law di kau ra ai hpe mu lu ai. Rai majaw gaw, ndai Yesu hpe interpretation amyu myu hku na htai ai hpe mu lu ai. Dai ni mungkan hta, dai ni anhte mungkan hta yu dat ai ten hta e, ndai majan ngu ai gaw, hpa majaw byin ai ngu hpe lahkawng hpe mu ai da e. Langai gaw, ndai sut masa majan re da e. Langai gaw, ahkang ndai arawng aya hpe myit marin ai e. Ndai ဩဇာအာဏာ သတ်မှတ်ခြင်း e, ဩဇာအာဏာ သတ်မှတ်မှု, ndai lahkawng re nga na hpaji chye ni gaw tsun da hpe mu ai. Sut masa, ndai dai ni mungkan hta majan grai byin ai, mungdan langai hte langai, galoi mung kadai shawng sanat nshawng gang dat na e, kadai shawng gap dat na, kadai shawng nuclear kapaw dat na, yawng hkra dai ni na mungkan hta gaw e, dai hku byin taw ai e, dai hku byin taw ai, rai yang gaw, hpa majaw majan ngu ai byin wa, hpa majaw byin ai ngu hpe shanhte sawk sagawn ai. Rai yang gaw, lahkawng sha mu ai da e, langai gaw sut masa majan re da, langai gaw masha ndai ahkang aya, ana e ndai ဩဇာအာဏာ hpe သတ်မှတ် ai, ahkang aya hpe myit marin ai majaw re nga na, hpaji chye ni gaw dai hku ka da sawk da hpe mu lu hku re. Rau dai ni anhte 6 December ai, tsun mat wa sai e, anhte Christmas shata hta anhte rethinking about Jesus e, Madu Yesu a lam hpe anhte bai myit ai aten ladaw re. Yesu a prat, shi a labau hpe myit yu ai, anhte Wunpawng myu sha ni a lam hpe bai myit yu ai, tinang a lam ma myit yu ai, tinang a kawa ngu ai, kanu ngu ai, ramma ngu ai langai, ma ngu ai langai, anhte tinang a hkum mung tinang, gara hku re ta, anhte hkum anhte myit ra ai, anhte magam gun ni hku na mung, anhte hpung kanu kawa ni hku na mung, anhte mung up du langai hku na mung, anhte sapaga ga langai hku na mung, dai ni anhte sanat hpai ai hpyen ma langai hku na mung, dai ni anhte kamsham ai masha langai hku na anhte myit ra ai, tinang a, tinang gara hku sak hkrung nga, gara hku sak hkrung nga, kaning rai, tinang a lam hpe myit yu ai ten mung re, bai myit yu ai, atsawm myit ai, myit ai gaw, hpa lu hpa sha na ngu ai daw sha n rai, atsawm sha myit ai hpe tsun ai. Dai ni anhte buga e hpyen yen na IDP e, ya IDP masat ai kaga hprawng ai ni grai nga e, rai gaw, anhte hpyen yen gaw sen mi jan e, sen lahkawng daram anhte hpyen yen nga ai. Rai gaw, shanhte hpe anhte n mai malap ai e, anhte shanhte hpe malap ai gaw, Yesu hpe malap ai hte bung ai. Rai gaw, anhte hpyen yen, dai ni hpyen hprawng hpyen yen e, shanhte lu na, sha na, shanhte nga na, grai yak ai. Rai gaw, anhte gaw maigan kaw du ai, anhte shanhte hpyen yen hpe anhte karum ra ai, pawn ba la ra ai, madi shadaw ra ai, anhte gaw lit nga ai e. Rai gaw, dai ni na ten hta hpa baw ni naw myit ra ta nga yang, anhte htawng hkrat taw ai ni hpe myit dum ra ai e. Dai ni na ten hta naw kaga, hkyuk htawng mungdan shagu htawng ngu nga ai da e. Mungdan shagu htawng nga ai, ya kaja n kaja yawng hpe bang ai. Tsun mayu, dai ni na ndai ten hta e, anhte Christmas shata, anhte December shata, Christmas shata hta e, anhte gaw htawng hkrat taw ai ni hpe anhte myit dum ra ai, kyu hpyi ya ra ai e. Ndai zingri zingrat hkrum ai e, nkau mi gaw yubak mara lu nna, shut hpyit mara lu nna, zingri zingrat hkrum ai, nyim ban nik san mu nga e. Nkau mi gaw physical gaw zingri ai rai nga, nkau mi gaw physical rai mental e. Ya America gaw mental gaw zingri hkat ai grai law e. Dai majaw marai manga na langai hpaji chye ni tsun ai ga, marai manga na langai gaw anxiety e, depression ngu ai. Moi na laika ga n re hku mana ngu rai nga, rai tim, dai ni na anhte a prat dai academic word hku ga e, anxiety gaw grai madat pyaw hku shamying da rai nga. Dai gaw mana rai gaw e, tsun mayu ga anhte galu kaba mungdan kaw mung, anhte gaw galaw ra, shagreng ra e, tinang makam hpe shagreng ra ai, anhte kanu kawa ni laika ni hti ga e, laning mi hta, yawm htum shata mi gaw buk langai e, masha nga sa nga sa makam laika buk hpe e, shinggan a knowledge hpe anhte shata mi gaw langai hti ga e, laning mi gaw buk 12 daram anhte hti ra e. Rai sha mungkan na anhte ning re kata hta anhte hpaji madang, nga sat nga sa madang, tsun shaga madang, shanhte hte anhte gaw shachyut ra e, hti ra e, shani shagu. Lani mi up mi hti dem mai lai e. Rai yawm htum lani mi buk mi gaw hti ra e. Rai gaw, dai ni anhte shangang ra e, makam shangang ra ai. Tinang a dinghku hpe mung shakut ra e, buga hpung yu sha lam anhte kadu mungdan mi tsun ai hpyen yen hpyen hprawng anhte pawn ba ra ai. Karum ra hpe mu lu ai. Rai gaw, zingri zingrat hkrum ai ni hpe anhte myit dum ra, htawng hkrat nga ni hpe anhte myit dum ra ai. Ndai discrimination, oppress, torture e, zingri zingrat hkrum ai hpe anhte myit dum ra, kyu hpyi ya ra, lawt ru wa na matu. Anhte ya gade n ra yang 2026 du na sai e, ya anhte shata bat masum wa yang 2026 du na sai. Rai gaw, anhte tsawra ai Awng Hpa Jinghpaw Mung Hkalup Hpung, anhte hpung kanu kawa ni e, anhte gade n ra yang 2026 shaning ningnan du na, anhte zuphpawng ni galaw sa wa na, mi shana ai gaw, lawm ai e, EC hpung, kawngsi hpung, shawa zuphpawng anhte galaw sa wa na, dai ten hta e, anhte 2026 shaning tup hta galaw sa wa na, nawku hpung a sasana magam bungli hta e, anhte hpung kanu kawa ni, ramma ni yawng mung e, anhte buga hpung a galaw sa wa magam bungli hta anhte shang lawm ga, ap nawng ga, daw jau sa wa ga, ngu na dai ni na e mungga hpe ndai gaw hpungdim ai hku re, chyeju kaba sai.